Kua whakarewahia e te hōtaka Pūkana he kiriata waiata, me te aha he tuatahitanga tēnei mō taua hōtaka rā. Ko Te Ahorangi Winitana te korokoro tūī o roto i te kiriata, ā, i mahi tahi rāua ko Sydney Diamond ki te whakaoti i te kiriata nei. Hei tāna, he moemoeā tēnei kua pūāwai ake. Kei ngā rangi tonu te wairua. Ah, kare, kare te mōhio pea te whakamārama i ngā kare ā-roto. He pērā anō ngā kōrero a tōna pāpā. Waiwaiā nā kamo te mātaki i te mea waiwaiā tonu. Ko Pounamu te ingoa o te waiata nei, ā, e hāngai ana ki te hiranga o te tangata. Whakaihiihi ake pea i te tangata kia noho māmā ia, kia noho wātea ia ki a ia anō. Nōna hoki te maringanui, te mahi tahi me te mātanga waiata pao ao hou a Sydney Diamond. Tīmatanga āhua kōroeroe ana au nā te mea whetū nui tēnei, engari he tangata pai ia i te mutunga o te rā, nui ngā mea i ako au. He kaiwhakataki a Winitana i te hōtaka o Pūkana nā te kaihautū matua o Hikohine i whakaae kia whakamāunu i tana kiriata waiata ki runga tonu i te hōtaka. Kāre he kupu ki te whakamārama i ngā kare ā-roto i te aroha o roto e pā ana ki ngā tangata o te wāhi nei, ko rātou tērā i whakarite i tēnei kaupapa. Mai, mai, mai tōna kōingo kia whai atu i te ao waiata, ināianei Kua puāwai ōna moemoeā. He mea nō mai rā anō tana hiahia kia puta ia hei kaiwaiata ki tōna ao Māori i te tuatahi, nō roto hoki tōna reo tuatahi. Timatanga noa iho tēnei kuia, ko rātou taku kuaha, kua purua taku waewae tuatahi ki roto, i tēnei wā kei te whanga au kia Puta mai tēnei wawe ki tērā atu taha o te kuaha. Ā, ko wai hoki ka mōhio, ā tōna wā pea ka eke ia ki te taumata o Beyonce mā. Anzac Pikia, Te Karere.